The people of Purbo Duluma, Paschim Duluma and Paharpur has organized a roadblock at Natunpur Bazar to Amarpur Highway on Tuesday, demanding to repair the roads in their area. Consequently, the highway from Natun Bazar to Amarpur was blocked for about 3 hours. The people of Amarpur, Purba Duluma, Paschim Duluma and Paharpur has been suffering due to improper road condition in their areas for the past 13 years. Due to bad road condition, they need to spend at least 100 rupees to reach in school and colleges. Likewise, the ambulance and fire service also could not reach in their village due to bad road condition. However, the state and the ADC government does not take any measures to solve this problem. As such, the people of Purba Duluma, Paschim Duluma and Paharpur has organized a roadblock at Natun Bazar to Amarpur Highway on Tuesday, demanding to repair the roads in their area. Consequently, the highway from Natun Bazar to Amarpur was blocked for about 3 hours. The Birganj police and Amarpur SDO rushed to the incident place after they got the information. Tabuk suk jora twi update eba bobo hai choliwi tong? Tabuk suk jora twi to chini je chwng naimani, o koto phaiya kho, chwng to naimani executive engineer, executive engineer to phaiya kho, chini SD saheb to phai kha, PWD ni SD saheb to phai kha, phai bo bai to koklam salai kha, bo to tabuk sana nai kaham no sao bo to, tobu chwng chief executive ni bukhuk tei kaham khe khnanai, bo twma hin kok sa, kok ri chwngno, bini kok rimani bising twino o lama sarojaknai ba sarojakya, abo chwng naising tong ta. Norok tini sanmung le bobo twi, bo area twi lama slamjaknani? Chwng khe chwng tamo tabuk oro jaga chwng naima khe Purbo Duluma, Pochim Duluma, Paharpur. O tinta bisio ekdom pura chini je thangnani Omorpur thang asa jawa office o khainani bagwi belai problem je o main main lama tongmani abono thik khai rinani bagwi ba renewal phano wngthung, maintenance wngthung, chwng abo naio. Karon kha lama tongbai sama sanai kwrak. Kintu o chini je Pochim Dulumani le o ja tabuk Rangasora to Surjoham obo le maintenance belai chukya. Obo pura renewal khaina nangnai. Karon kha oro 2.305 kilometer bai to abo mane sufficiently chwng oro jaga o bahut problem tongo. Aro tei bisingo teibo problem. Karon kha tei aro jaga teibo borok kwbang. Hwnkhe obono khe already borok machine bai kheno kaisa oko khai rijak thung, kaisa kaham khe naithok kheno khainani bagwi abo chwng kaisa kabunai. Karon kha tei Pochim, Purbo Duluma, Paharpur, Paharpur bo abo haino, jemon o Paharpur bazar to Paisuha para, ek Toksa para. Emon khe aro jaga o lama wngya. Tei kaisa Purbo Duluma, o swkango nok kaisa khamkha, fire service thangkha, aro bridge kwbai thangmaya, aro laimaliya borok. Aro jaga kuno laimaliya borok, aro jaga no nai, oko khai ma rohorkha, mwthwi nok khari ma rohorkha. Obo hai problem rok kwbangma chini elaka wng tong. Obo hai ta. Ki o norokni sanmung ki project eba tender wngjak na wngya ni bagwi norok sanmani da? Mane Purbo Duluma, Pochim Duluma khe, Purbo Duluma bai Paharpur khe kuno tender wngya kho. Pochim Duluma khe already tender wngkha. Tender wngphano matro 2.305 kilometer se matro. He, bad baki khe ekdom sarojak. He, omo bai chwng sufficiently able, omo bai chini sontusto ya hai ta. Kintu obo khaiya hwnkhe already 6 kilometer ba 7 kilometer already borok oko renewal khai riya hwnkhe abo chwng khai riya. Aboni tender le bwswk kilometer khe phai sok paijak saui de man? Iko aboni tender phaimani no matro 2.305 kilometer, prai 2.5 kilometer moto, 84 lakh something abo hai khe tabuk ukongjak ano. Hwnkhe norok hwnkhe puilani simi paithak jora khlaijaknani wngthang abo naio. Abo naio chwngkhe abo jete 6 kilometer ase tongo abono pura complete khaithung, khaiya hwnkhe chwng abo already chwng mani maya, gosi maya. Abo Tiprasa area o lama waisa waisa manani bahut kothin tongo. He, no oro kisa misa oko khai oro jaga o khai swnam kha hini kisa misa o twma hinai pitch soling khai black top khaima bai abo bai chuglak abo pura kaham khe khaina tongo abo already abo chwng mani. Chini ADC area o to nugo kwbangma abo haino bisi kwbang kuk nukjagwi tongmani. Hinkhe aboni bisingwi bo tabuk jora norok lahar kasu laikha. O lahar kasumungo tabuk sanani thangkhe sub divisional SDM hwnjakdi, kuchuk level ni borok rok phara phaikha khoroksa se. Tabuk jora twi SDM to BDO to kuno phaiya kho. He, sudu PWD ni SD saheb bo tabuk jora twi chwng bai malai phaidrop kho. Mane tabuk bini bisingtwi khnakha, chini oroni Omorpur ni PWD ni Chief Executive Engineer phainai hinwi chwng khnakha. Chwng naisoloi tong tabuk. Norokni uansukmung tamo? Tini lahar kasulaimani, sapung da kasulainai na je borok kuchuk level ni borok khe norok yakarwi rwnai? Kuchuk level ni phai bo already gosina nangnai. O tender pura 6 kilometer no pura renewal khai rinai hinwi gosina nangnai. Kintu obo hai khe khaiya hinkhe tini ya, khwna ya, sono ya. Public teibo ongkhanai hai se, teibo ongkhanai. Kintu chwng abo hai violence naiya, abo hai chwng somosya naiya hinkhe borok already omono khai rinani wngthung. Bo thaio bachaui norok lahar kasulai tong. Tabuk chwng obo hinkhe Kilapha Lampra, Notun Bazar, Omorpur je road, o road no chwng tabuk bachalai kok salai tongo. Obo hinkhe just chwng tabuk bachai kok sama khe Kilapha Lampra hinkhe. However, the people does not wanted to talk to SDO of PWD, which is why the Chief Executive Officer Anup Debbarma went to the incident place. Later, the roadblock was removed after the Chief Executive Officer Anup Debbarma gave them assurance to start the road repairing work within 15 November. Salaijakha je o elaka o bongni duita lama tongmani. A lamani condition ni beparo maintain tongwi wngya wng sai. Actually o lama PMGY ni lama tongmani. Chwngno handover khai rikha, PWD handover khai rikha. Chwng kaisa tender wngkha, ekta party tender wngkha, abo o mas ni 18 tarik khuloknai. Tei kaisa jeta 2.4 crore ni abo khwna tender wngnai. Akai mas ni 15 tarik bisingo kam arombo wngnai. Sir, norok tamo kok rwi borokno tini o lama kasumani? Lama khub kaham no wngnai, ebong agami mas ni bisingo no, akai mas ni 15 tarik bisingo step najaknai. Sir, nini sinimung? Ani mung Anup Debbarma, Executive Engineer, Amarpur Division. Hambai, sir. However, as a consequence, the daily commuters were stuck in the roadblock for about 3 hours. Bureau Report, Chini Khorang.